ho, emergency ten ten ti ho lou ngal hi kisol doh lou ahi na. Khuti jeh chun nanghon jong kiban hi nei nin ja ti uvin lang. Ban hi akhao mama jeng in huti jeh chun. Iti chan a um ding vang kisei thei poi, hilai Sielmat hong hi police hong adim jeng uvin, che le valen thei hong ahi deh pon, boi in na. Huti chun Tuibong lai a traffic point sisi lai ho ko mipi dim jeng ahi na. Huti chun ban hi ga ve min lang lai ho, pa te ho ko koima kimo sol doh lou hi. Avel diu hi ngai na chi. Hello, sopite ho, avel in abonchauvin, nikho pha kin bol kit in. Tuni hi ban update kan pe ding ahi in. Jani i sopite u mi thum i melmate uvin deilou bol a ambush ana bol chung uva, lunghempi na jal a, tuni jong hi ban che la jing ahi in, jan lha apat a chu pung 5 apat a chu 12 lang chan gei ban ka bol uvin ati uvin na, lamkai ho khat, Tuibong lang ho, ka che kei jong kap thei ka kap in. Alhangpi a ban hi main road sisi hung hi na, main road town sung sisi ho hi mi duty akibol in, mun jouse hi che le valen thei ding vang tuni vang ahi poi, huti chun ban jong hi iti chan a hung ki update ding ham, ahilou iti chan a hung ding a kisei thei nai poi na. Athu akhoh adungjui, aboi dungjui a chung kibol ding ahi. Huti chun ka nam mipite jouse, tuni ban kibol hi khat le khat kijato hitiuvin, che le vale apot ho ti ho umlouvin, kithungai dildil dil hitiuvin, ban bol a gache jou ta hih jong leu hen, ache jou lou ho jong in a um thim thim hitiuvin, tuni vang pot nikho hi poi, i sopiteu lunghempi na jal a thil ding kibol hi support cheh hitiuvin, la, Kukiland Lamka sung bou hi poi, muntin Kangpokpi lang hi hen lang, Kanggui lang, Tengnoupal, hoilang lang mun hi jong le diu, ban hi kibol jing ahi in, tunia Lamka sunga hi Sielmat jong duty aum in, ban aum in, Tuibong aban le Salbung main road sung sisi hi tamjo hi mipi ho hi gari jong asuk asuk jeng ahi na, alha doh pouvin. Emergency a dammo veiset ahilou le twipu gari, twi water supply kiti ho, ti ho tailou hi, emergency tailou hi koima kipotsah lou hin, hiti chun i damna pen diuvin in a um cheh hitiuvin na. Huti chun khat le khat kithungai hitiuvin, ban hi tuni lha a jong hi che le jing ding ahi in, 12 chan gei tu duty kabol diu ahi, ti kit uvin na, jan lha apat a kipan ahi tauvin. Ban bol ho chunga jong kipa thu kasei in, pan lah dan u hi ahoi mama jeng hitin, kingailu hitiuvin, kisupport cheh leu hen ban bol ho jong ache thei thei kache hitiuvin, gal i jo nom vai le na, pangkhom hitiuvin, kithukhat leu hen ti chu kadeisah in na. Huti tunia ban update ka bol na ho neo neo video kan kap kit in chang chun ban i chan veu vin lang. Ahithei chan a chu ka nam mipite ho chu kithungai hitiuvin, ban bol ho ja bol hitiuvin, koima cha na pot da le ho ti chu kan sei nom in tin, ban i chan video chu ne ve tau te le ka kipah e chan chu tan te. Hello, sopite ho, avel in nabonchauvin nikho pha. Tuni hi ban update kan bol tua hung video hung sei langa hung ache sa khat cham pouvin. Atin, bol lang hoi na. Hitin pan lauvin, kei jong ka kal ka songin, ban update bol a ka che kei jong. Jo chana chu mipi gari police hi hen lang a hok a koi chu jong le tuni kilutsah lou hi na. Ache nom le avel ding hi jong in a strict mama jing in. Khuti jeh chun kan sei nom chu hi a le, mipi jouse, gari tuni hi ban kibol hi ngai kijatopi cheh tiuvin, amun amun in ban bol tiuvin, male apotdoh nom ho, emergency ten ten ti ho lou ngal hi kisol doh lou ahi na. Khuti jeh chun nanghon jong kiban hi nei nin ja tiuvin lang, ban hi akhao mama jeng in huti jeh chun iti chan a um ding vang kisei thei poi, hilai Sielmat hong hi police hong adim jeng uvin, che le valen thei hong ahi deh pon, boi in na. Huti chun Tuibong lai a traffic point sisi lai ho ko mipi dim jeng ahi na. Huti chun ban hi ga ve min lang lai ho, pa te ho ko koima kimo sol doh lou hi. Avel diu hi ngen na chi nom u le. Ti chu hi ngen huti chun, ban hi pachat um in, ban abol ho chunga jong hitin kingailut min sa dan pan la jing u te mipi tuni atamjo hi hung potdoh da jing uvin na, potdoh le vale na di hahsa bep jing in, huti chun, ching thei tah in, in hung jing uvin lang. Tua hi lai khat hung val u kit in tong a khang kit uvin. Chi doh thei kit lou ding hin na. Ti chun ban in chan na neo tin. Ti chun, tuni ban update hi la hi, a khau mama jing Tuibong a pat a, Selmat chan gei hi na. Mama le Salbung lang hong, a boi ve si chun ban in chan na ve jing u to. Chun tin, tua hi ga kap le le u mi hoi. Tua hi ban update na. Lai ho, Sumkong Bazar hi tin pan a la uvin na mipi, golang ho in. Tin tua hi mi tam be nai poi nong la hung tam ding ahi in. Khuti chun kija vetsahna in ban bol ho ja bol u tin. Amo nong thanom tah a bol nong ai di pon. Khuti chun. Tua hi kan vetsah kit ding ahi in na. Mi jouse kimo lha doh lou ahi in. Khuti jeh chun. Alai Tuibong Peace Ground ho, Tuibong traffic point ho hi. A boi e o tua hi. Ban um ahi in. Ai thei chan a chun hung dai jeng ti chu ka sei nom ahi na. Hilai khun mu va ban bol dim jeng hi ve o. Bro, iti chan ni ham ban na bol diu hi? Nga sei ti neo khat nga hole mo. Hello, tola. Ni jan ho tabang. Ni hi ana. Tu hi i chan hung ni diam khel. A thu hi sang thu le kilom hi ana. Tua hi hoi le lai muna ban na bol ha ga sei ti neo khat hen mipi het ding. Tang tia mi ru bom tang song hoi na. Tang song hoi. Ale jan lang ho lai piung ti de. Jan lang ho chu jan gei chan 12 chan ke bol hi ana. Jan hi, jan yang chu 11:30 ho chan tong. Hilai hi na. Tu jingkah mama kipan chu. Oh, tu jingkah pung ijat na kipat ha? Tu jingkah chu lhangpi a 7 ti vela. 7 ti na. Ai le mipi ho koma, na deisah chu neo khat ga sei ti tabanga, tuni ban kibol hi ja bol di dan neo khat ga sei o. Eiho, khat le khat i kihet thim tu le jing chu me. Ti lou a le. Kanem ban a bol a, khat hung lhei le ding chu thei lou na. Mi en tia emergency di sia, la mo ve si no choi le ke sola na. Water supply ti ho del na. Sola adang choi le, a sei te te va le. Ei thu ta lou lamkai thupi a pana chu na. Ti lou dam, amo vang sa. Okay. Ko bo hi bin ti chu hi jeng na. Hung potdoh hi da leu chun pha jeng ta lai Tuibong a hi. Mipi ho jousen ban a kibol in, hilai chun ja bol tiuvin, mipi ho jouse, kana mipi ho jouse, ai thei chan in hung potdoh leu chun, chun ho ding a damdoi pha pen e, chan chu tan teo le ban ni chan a ve jing u te le. Te hoi lai hi, Selmat ai tan lai hi, ban, sepai hon a bol uvin na, police ho toh sepai ho kithu in, ban a bol uvin lai hi. Tua hi update kan pe ding, Tuibong langa itabanga update um am tia ban nei chan veu teo guys, tua hi hilai Selmat kikah a hi tu te din vang ban um nai poi ti di mi jouse gari free a lhai thei na sepai ho hung hi. Hiti hin ban a bol uve, ban nei chan ve jing u to, ban kan bol na ho chu. Kale lai mun a um ham tia hi ka veu te na ve jing u te le.